Tahar HaKodesh kasim le jingkah khat. Kasim le, ipi kamu ta, Tahar HaKodesh a, Rabbi Aaron Rata. Kum 300 400 masang vel ni ham, mekubal len tah na hi chu Chassid na. Shomer Emunim lekhabu simpa. Ipi asot ham tia le, Torah jil ho dehset alhem a khat aum e ti, vantil jat chom beh alhem dinga kisem um ahi. אל תפנה לאל נכר kiti chu. Pathen dang ho kiti mong mong nahou lou diu ahi chu Torah in. Na le, El Nekhar kiti ipi seina ham. Nahet kha lou Pathen ti chu. Ipi ham nahet kha lou Pathen. Hiche hi vantil min khat ahi chu Zohar Kadosh. Hiche vantil hin ipi abol ham tia Torah jil ho, jon thang hoi lunggel apeh ji ahi ati. Kailut got ji ahi. Torah jil khat jeng jong smartphone ko share lou choi ahi lai je. Ama dinga chu ahi chu. Torah jouse chu, chas v'shalom, Sitra Achra a lut ding lampi nailou. Ibola, ahi chu, Pele Yoetz in iti asot ham tia le. Mihem khat chun, Moshe Rabbeinu chan geiya Torah le chonphatna nei jeng ta jongle, amit aven louva ahile, abona kichai chu, um talou ta. A Torah hetna jouse imacha man be hi. Ti sei Pele Yoetz a son chu. Koi jongle, Moshe Rabbeinu banga Torah le mitzvot nei jeng jongle, amit akiven louva ahile, tobang mipa chu, meidil meikah a kona ong thol lou ding ahi.